Pare taman le tabo. Kain ka. Kain mak kam dong bukan tiro aku. Nona taman taborakan. Dengar apa? Bere? Dengan bismillah kisah mulaan pujo ke Tuhan yang Maha Agung. Selawat salim ke Muhammadan Rasul pilihan yang tak tersanjung. Kepada sahabat muhat olehnya, keluarga sajan betapa langgoy. Para ulama aulia Tuhan betuarakan kutangan gampung. Nyan ke gure tente tuotan hormat lon tuan yang cukup lambung. Gure pengarang abang lon tuan bab pembukaan hormat sanjung. Irin melake gure lon tuan ne pegarang kang rumah ngan anjung. Lun pega lampuh gure besajan tema oleh nyan pulangan jagung. Pulangan kacang kadang mejanjan wate trorakan taribo langsung. Lun pula capi ubi oleh nyan macam tanaman tuh baba gadung. Betul. Jampang teringat menghalun tuan karena tanaman camplingan jagung. Napa digure lake bantuan baulun tuan lake tulung. Betul. Dan gure berlun bandingan dalam karangan baculun sigong. Ganto musapat berjabat tangan ngan ulun tuan sang saboh payung. Syair lirika haba pedoman sebagai hiburan seni tatampung. Pemaju budaya atas saboh jan tanyo seniman beraya dukung. Cahaya di langit berbled-bled hanban bintang lam awan pengeh pendung. Media Husin penyalin karangan muda rupawan anu mit gampung.